sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap, tikilluaritsi ullumikkut unammersuarnermi ulloq kingulleq inissinniunneq aallartittussaavoq. Siulliullutik unammisussaapput Niviassat Akuleriit aamma Nuuk trinngorniunnerat. Akuleriinni unammisussaapput nummer 2, Niviaq Skifte Knudsen, nummer 3, Ivana Lange, nummer 4, Innaluk Olsen, nummer 20, Niviaq Møller Hansen, nummer 17, Uka Lynge Rasmussen, nummer 15, Tina Maria Josefsen, nummer 14, Freja Toft, nummer 9, Nadia Lundblad, nummer 8, Ine Janussen, nummer 7, Parma Kreutzmann, nummer 3, Mia Setsen, nummer 6, Petunia Rafaelsen, nummer 12, Sonja Reimer. Sungiusaasoorlu Agathe Dahl Thorleifsen, ikiortalu Nivi Heilmann. Nuummi unammisussapput nummer 2, Nadia Kreutzmann, nummer 3, Aviane Brandt Ostermann, nummer 4, nummer 5, Aviane Rasmussen, nummer 6, Ida Maria Jensen, nummer 7, Malukaja Matt, nummer 8, Kim Mørner Kleist, nummer 9, Nana Chemnitz Frederiksen, nummer 10, Milla Stenholt, nummer 12, Lille Isabel Ezekiassen Lennert, nummer 11, Kulunga Kleist, nummer 15, Louis Efraimsen, nummer 16, Sikkerninnguaq Petersen, Nuummi sungiusaasoq Noah John Davidsen, ikiortigalugu Josef C. Frederiksen, unamminermilu uani dommeriussapput Marius Larsen aamma Otto Larsen. Tassa Niviassat inissinniunnerani ippassaq ullormi kingullermi imatut inissipput, tassa SAK 6 point, GSS 4 point, Akuleriit 2 point, Nuuk pointinnassamanngitsoq. Taamaalillunilu Akuleriit Nuullu trinngorniutissapput. Tassa ullumikkut inissinniunnerit naggataataasunut ingerlassaapput. Massakkut aqqanermut bronzenianniutissapput Niviassat. Akuleriit Nuuk ulloqeqqani qulingiluat bronzenianniutissapput nukappiassat SAK aamma Akuleriit kiisalu finalit ingerlanneqassapput Niviassani pingasoqeqqanut SAK aamma GSS. Taavalu sisamanut qulingiluat nukappiassat finalissapput tassani GSS aamma Nuuk. Nuummiut aallarteqqaassapput. Aat, naa. GSS-ermiulliaas. Akuleriit aallarteqqaalerput. Qernertoq aallartippoq. Akueriit maannakkut periarfissarsiorput. Akueriinni nummer 4, Pinnaluk Olsen. Toqqani tunioraasoq. Kitsune Rafaelsen isertitseraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Aammalu Nuummiut assersuiniarnermini arlaatigut. Aamma oortuutallassimanguatsiarunartoruna. Neriussaagut ullumikkut ulloq kingulliummat aammalu inissinniunnerulluni. Annertunerusumik ajutoortoqarani unamminerit ingerlajumaartut. Ullut siuliinut naleqqiullugu ullumikkut sukasimaarneruffiussaaq. Inissinniunnerit ukiup ingerlanerani sungiusarneq ingerlattareerlugu. Maannakkut nunatsinni pissartanngorniunneq akuuffigigamikku. Nuuk periarfissarsiornermini Milla Stenholdtip tunniuteriakkani tunniunnerliortoorpaa avammut anisiinnarlugu taamaalilluni. Akuleriit titarnerup killinganiit imaluunniit paanut killinganiit malussipput. Suli isertitsisoqanngilaq. Pinnaluk Olsen appakaanniarsaagaluarpoq kisianni iluatsinnagu. Aap. Nuummi nummer 15, Louise Efraimsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aammalumi Akuleriinni nummer 14, Freja Toft, isertitseraluarpoq iluatsinnagu, maannakkut Nuuk periarfissarsiorput. Mille Stenholt. Aap, tassalu nummer 11, Kulunnguaq Kleist, uani trinngorniunnermi isertitaq siulleq isertippaa, taamaalilluni Nuuk ataaseraarput. Aap. Tassa Niviaq Skifte Knudsenip tunniuteriakkani iluatsinngikkaa arsaanimmat Nuuk maannakkut periarfissarsiulerput. Målinik marlunnik siuarnissaminnut. Mille Stenholt isertitseraluarpoq, kisiannili stop eqquinnarlugu utersaartoq. Akuleriit tiguaat. Aammalumi nummer 14, Kaja Toft, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni målit isertinneqartut naligiissillugit 1-1. Nuuk periarfissarsiorpoq. Aammalumi ajunngivissumik nummer 9, Nanna Chemnitz Frederiksen, appakaappoq isertillugulu. Taamaalilluni Nuuk marloraarput. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Ala, tunniunnerliungajavippaa Niviaq Skifte Knudsenip. Nummer 4, Pinnaaluk Olsen. Soorlu tigummigunaraluara, kisianni aamma isikkanngilaq, Nuummiut saassussipput. Taamaalillutik aamma Nanna Kenneth Frederiksen. Aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk målinik marlunnik siuarsimalerput. Kinnaaluk Olsen isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Nuuk maannakkut siumut saassussivoq. Aammalumi Malu Kajamut arsaq tunnginnerliorlugu. Takuleriinit arsaq tiguneqarpoq. Maannakkullu Takuleriinni anillappoq Kinnaaluk Olsen isertinneqarluni nummer 3. Tassaasoq Mia Zetsen. Qeqqani tunivaasutut inissippaat. Aammalu Takuleriit iluatsippallaarnagu tunivaannertik. Nuummiut saassusseriasaarnerminni Kulunnguaq Kleist. Nummer 11 isertitsivoq. Isertami aappassaa. Taamaalilluni Nuuk sisamaraarpoq. Takuleriit suli ataaseraaqasut. Takuleriinni nummer 17, Uka Lynge Rosing, isertinneqarpoq. Qaimullu inissinneqarluni. Aap. Ala. Mia Skifte Knudsenip. Qaimut tunniutaa iserteriaraluarneqaraluarpoq. Kisiannili iluatsinngitsumik maannakkut Nuuk periarfissarsiorput. Tassalu. Aappi. Malu Kajamut, Qaimut tunniussaa, Qaimiittup nummer 11, Kulunnguaq Kleistip iserterialluni isertikkaalu, Nuuk tallimaraarpoq. Takuleriit suli ataaseraaqasut, team timeout Takuleriinnut. Ima. Aapa. Takuleriit maannakkut timeouteerlutik. Timeouteerneq takugungatsigut unammineq aallarteqqinneqarpoq. Takuleriinni nummer 3, tassalu Mia Zetsenip arsaq tunnginnerluarlugu nakkaagaa. Nuummiut tiguaat maannakkullu periarfissarsiorput. Aammalu Nuummiuni nummer 9, Nanna Kenneth Ezekiassenip stregimut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa. Takuleriit. Aap. Saassussigaluarput nummer 7, Karma Kreutzmann, alluarpallaarmat maannakkut Nuummiut arsamik nalusisinneqarput. Nuummiuni nummer 7, Malu Kajammat, qeqqani tunioraasoq aamma Kulunnguaq Kleistip tunniuteriakkani arsaq nalunnerani sakkortunaarpallaarlugu avammut anisiinnarpaa. Aap. Takuleriinni nummer 3, tassalu Mia Zetsen. Appakaannermigut isertitseriarami isertitsivoq. Iligiit marloraartillugit 2-5. Mille Stenholt. Milla Steenholdt isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Målmandip iluatsinnerpaa. Akuleriinni nummer 3, Mia Zetzen, qeqqanut inissinneqarsimavoq tunioraassutut, maannakkullu aamma isertinneqarpoq. Nummer 20, Nivi Møller Hansen, bakkimut inissinneqarluni. Nuummiuni aatsaannguaq mianersoqqussummik taavinnittoqarpoq Nuummiunut. Akuleriinni nummer 7, Rama Kreutzmann, isertitseriarnermini titarneq tunniunneqqusaanngitsoq, tammarlugu isertitseriarmat Nuummiut målimiit arsamik nalussipput. Malu kaajammat. Nanna Kvinnit Frederiksenimut tunniullugu. Nanna appakaalluni isertitseriakkani iluatsippaa isertillugu. Isertitami pingajussaat. Aamma ililluni Nuuk arfinileraarpoq. Akuleriit suli marloraaqqasut. Nivi Møller Hansen. Pakaaniarsarigaluarpoq kisianni Nuummiut illersuisuinit assersorneqarluni. Nummer 11, Nuummiuni Kulunnguaq Kleist, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Akuleriinni nummer 6, Petunia Rafaelsen, isertitseriarpoq, saatsuun qaniliuseqarfigisimagammagu. Akuleriit suli ingerlatsipput. Ala. Petunia. Nuummiut assersuilluarput. Aap, aammalu Mia Zetzen isertitseriaraluarpoq, sakukitsumik målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Maannakkullu Nuuk periarfissarsiorpoq. Nummer 9, Nanna Kvinnit Frederiksen, appakaalluni isertitseriaraluarpoq, kisiannili målmandip annaappaa. Akuleriit maannakkut saassussipput. Nummer 8, Enia Janussen, Akuleriinni isertinneqarpoq. Aatsaannguarlu Akuleriit iserteriarnertik iluatsinngikkaat Nuummiut maannakkut periarfissarsiulerput, qeqqaniittoq nummer 7. Malu kaajammat. Aqutsisuulluni tunioraasoq. Mille Steenholdt. Aamma Nanna Kvinnit Frederiksenip iserteriakkani iluatsinngitsoorpaa stolpiinnarluni. Utersaartoq. Maannakkut Akuleriit periarfissarsiulerput. Måli nikingassutaasut pingasuinnanngortinnissaanut. Nivi Møller Hansen. Pakaanniarsarigaluartoq Nuummiunut assersorneqarpoq. Aap, altså, nummer 3, Mia Zetzen, illoqarpallaarami. Maannakkut Nuummiut periarfissarsiorput. Nannap aajumut. Nummer 6, Ida Marie Jensen isertinneqarsimasoq. Tunigaluarpaa kisiannili Ida Marie isertitseriarnini iluatsinngitsoorlugu. Maannakkut Akuleriit periarfissarsiorput. Aap. Mia Zetzen, pakaanniarsarigaluarpoq kisianni Nuummiut illersuisuinit assersorneqarluni. Nielsen. Tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Aammali illuatungaani Nuummiut alluarpallaarsimammata arsaq akuleriinnit tiguneqarpoq. Nummer 3, tassalu Mia Zetzen, appakaanniarsarigaluarpoq. Maannakkut assersorneqarnermini arlaatigut qanoq pisimavoq. Soorluuna nissumigut pigusuuteqartoq. Aappi aana tusiappoq kisianni soorluuna annerusumik ajorpallaanngitsoq. Målit suli sisamaat, sisamat nikingassuteqarput. Maannakkullu Innaluk Olsen qeqqanut inissinneqarpoq isertinneqarluni. Tunioraasutut. Nummer 8, Line Janussen. Assersorneqarmat. Nivi Møller Hansenip tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Illuatungaani nummer 8, Ine Janussen, isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Maannakkut Nuummiut målinik tallimanik siuarnissaminut periarfissarsiorput. Nummer 7, Malu Kajammat, appakaalluni isertitseriaraluarpoq kisianni stolpiinnarluni taamaakkaluartoq arlaatigut aatigummineqarsimammat Nuummiut arsamik najussitinneqarput. Malu Kajammat suli qeqqani pioraasooq, Mille Stenholt periarfissarsiorpoq. Aammalu iluatsinngitsoorlugu arsaq kataagamiuk. Maannakkut akuneriit periarfissarsiorput. Aamma aningajakkaluartoq. Ine Janussenip angumerivaa. Pinnaluk Olsen qeqqani akuleriinni tunioraasoq. Periarfissarsiorput akuneriit målinik pingasunik. Målit pingasuinnanngortinnissaannut periarfissarsiorlutik. Ine Janussen periarfissarsiorpoq, iserteriarpaa aammalu isertippaa. Pisiattariarluni. Isertitani siulleq. Isertippaalu. Akuleriit pingasoraarput. Manna periarfissarsiortoq. Akuleriinit assersorneqarpoq. Aammalu Nuummiuni nummer 5, Aviana Rasmussen, isertinneqarsimavoq qeqqani tunioraasoq. Avianap stregimut, stregimiittumut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa maannakkut. Akuleriit arsaq tiguaat. Målit marluinnanngortinnissaannut periarfissarsiorlutik. Petunia Efraimsen, Rafaelsen. Aammalu periarfissarsiorluni kisiannili Nuummiunit assersorneqarpoq. Akuleriinni Pinnaluk Olsen. Qeqqani tunioraasorujuat. Periarfissarsiornertik. Ine Janussenip arsaq tunniukkuseriaraluarlugu iluatsinngimmagu Nuummiut maannakkut arsaq tiguaat. Periarfissarsiorlutik. Aviana Rasmussen qeqqani inissisimavoq. Aammalu Nanna Kim Frederiksen periarfissarsiornermini iluatsinngitsoortoq. Akuleriit arsaq tiguaat. Nummer 14. Tassalu Kaja Toft. Fløjimi iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni Akuleriit sisamaraarput, Nuuk arfinileraarput. Nuummiut maannakkut periarfissarsiorput. Nanna isertitseriaraluarpoq, kisiannili målmandip ajornartorsiutaanngitsumik. Akuleriit periarfissarsiorput. Pinnaluk Olsen suli qeqqani inissisimavoq. Aap, ala. Nadia Lundblad Akuleriinit isertinneqarsimasoq isertitseriarnerani titarneq qimmuunneqqusaanngitsoq. Marluk Nuummiut illersuisimammata maannakkut Akuleriit straffertinneqarput, aammalumi nummer 8, Ina Janussen, iserteriakkani isertippaa. Aammaluunniit isertami aappassaa isertikkaalu Akuleriit tallimaraarput, måli ataasiinnanngorpoq nikingassutaasoq. Maannakkullu team timeout Nuummut. Aap. Team timeout Nuummut, kisianni assiliisutta eqqaavaa attaveqaaterput attaveqaatisut ajornartorsiuteqalaartut, kisianni maannakkut iluarsiniarneqarpoq. Nuummiut team timeouternerat naammassilivippoq piffissarititaasoq. Dommerit siggariarpata unammineq aallarteqqissaaq. Aammalumi Nuummiut periarfissarsiorput Mille Stenholt, Aviana Rasmussen, aammalu nummer 8, tassalu Kimmernaq Kleist, bakkimut isertinneqarsimavoq. Aatsaannarlu Nuummiut isertitseriaraluarput, kisianni iluatsinngitsumik Akuleriit naligiilernissaminnut periarfissarsiulerput. Pinnaluk Olsen suli tassa qeqqani tunioraasoq. Aap, tassalu nummer 14, Kai Toft, isertitami pingajussaa isertikkaalu. Isertitat naligiilerput. Isertitamikkut naligiilerput, 6-6. Maannakkullu Nuummiut periarfissarsiorput Mille Stenholt fløjimut. Nummer 2, Nadia Kreutzmann, isertinneqarsimasoq tunigamiuk. Nadiallu iserteriakkani iluatsillugu isertippaa, isertitani siulleq. Taamaalilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalerpoq. Pinnaluk Olsen periarfissarsiorpoq. Aap. Petunia Rafaelsen periarfissarsioraluarpoq, kisianni iluatsinnagu. Taamaakkaluartoq arsaq tigummivaat. Aamma Pinnaluk Olsenip bakkimiittumut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorlugu arsaq anisiinnarpaa, Nuummiullu maannakkut målinik marlunnik siuarnissaminnut aammalumi Mille Stenholtip iserteriakkani isertikkaalu målinik marlunnik siuarsimalerput. 8-6. Aap. Nummer 9, Nadia. Appakaanniartoq. Silarneq qunnuunneqqusaanngitsoq. Tummarlugu assersuisoqarmat. Akuleriit isertitseriartussanngorput, Inia Janussen maannakkut piareersimavoq. Aammalumi målmandip attaqutakkaluarpaa, kisianni arsaq iserpoq. Taamaalilluni Inia Janussenip isertitami pingajussaa isertikkaalu. Akuliariit arfineq-marloraarput. Måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Maannakkut dommeri nappaavoq. Aap, nummer 2, Nadia Kreutzmann, Nuuk. Iserteriakkani iluatsillugu isertami aappassaa isertikkaa. Aatsaannarlu Lina Steenholdt isertitsivoq. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Akuleriinni nummer 13, Ivana Lange, isertinneqarpoq. Aap, Mia Zetsen appakaanniarsaaraluarpoq, kisianni Nuummiut illersuisuinit assersorneqarluni. Ivana Lange isertitseriaraluarpoq, kisianni iluatsinnagu. Nuummiut saassussipput, periarfissarsiorput. Aap, Nanna. Maannakkut arsaq tiguaa. Nuummiuni nummer 5, Aviana Rasmussen. Qeqqanut inissisimavoq. Tunoraasuulluni aammalumi iserteriaraluarpaa. Kisiannili målit saneqqutiinnarlugit. Maannakkut. Aap. Nummer 13, Ivana Langep arsaq iluatsinngitsoorlugu. Maannakkut Nuummiut arsaq tiguaat aammalumi Nanna Chemnitz Frederiksenip appakaalluni arsaq iserteriarakkani isertippaa. Aamma illuinut Nuuk aqqanileqaarpoq. Aap. Mia Zetsen Nuummiunit assersumaarluni. Aallartereerlugu. Appakaanniarnini iluatsippaa. Mia Zetsenip isertitamilu aappassaa isertikkaa. Akuleriit arfineq-pingasoqarput. Aap. Nuummiut arfeqartussaarput. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Målit marluinnanngortissinnaanerannut aammalumi. Freja Dorph isertitseriaraluarpoq, kisianni målmandip annaappaa. Maannakkullu Nuuk periarfissarsiorpoq. Aap, Nanna Kenneth Frederiksen isertitseriaraluarpoq, kisiannili iluatsinnagu målmandip annaappaa. Taamaalilluni Akuleriit periarfissarsiulerput. Aap, nummer 13, Aviana Langip tunniuteriakkani fløjimiittumut iluatsinngikkaa, maannakkut Nuummiut arsaq tiguaat målinik sisamanik siuarsinnaanerminnut aammalumi nummer 10, Milla Stenholt, appakaappuni iserteriakkani isertippaa, måli isertitani pingajussaat isertikkaalu Nuummiut målinik sisamanik siuarsimalerput, 12-8. Akuleriini nummer 3, Mia Tedsen, qeqqani rutsuulluni tunioraasoq. Nummer 8, Enia Janusenip stregimiittumut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa, Nuummiut maannakkut arsaq tigullugu måli tallimanngortissinnaanerani periarfissarsioraluarput, kisiannili Millap iserteriakkani iluatsinngitsooraa, maannakkut Akuleriit periarfissarsiulerput. Petunia Rafaelsen aammalu Mia Tedsen. Enia Janusen, Mia Tedsen periarfissarsiorpoq. Aap, kisiannili Nuummiunut assersorneqarluni. Nadia Lundblad. Mia Tedsen. Periarfissarsioraluarpoq. Petunia. Mia Tedsen isertitseriarpoq aammalu kisianni isertitseriarlugu. Stolpe eqquinnarlugu utersaartoq, maannakkut Nuummiut arsaq tiguaat. Aviana Rasmussen qeqqani tunioraasoq aamma Millap illuatungaanut tunniuteriakkani Nannamut iluatsinngitsoorpaa Nannap. Aamma nummer 8, Enia Janusen alluarpallaarluni saassussinermini. Maannakkut Nuuk arsamik nassiutinneqarpoq. Aviana qeqqani suli tunioraasoq. Nanna. Milla. Aviana. Nanna stregimut tunniuppaa, kisianni stregimi nummer 15, tassalu Louise Efraimsen isertinneqarsimasoq. Iluatsingajakkaluarpaa kisiannili Akuleriinnit assersorneqarluni. Aviana Rasmussen, Nanna. Aap, Nanna saassussinialersoq tunuaninngaanniit nummer 8, Enia Janusenip tigummimmagu, Enia Janusen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nuummiut suli ingerlatsipput. Målimi nikiassutaasut tallimanngortinnissaannut periarfissarsiorlutik. Ala, Nanna iluatsitsingajapput kisianni tunnginnerluarlugu arsaq. Aammalu Nadia Lundblad nummer 9 isertitseriaraluarpoq, målmandi annaappaa. Aap, Nannap isertitseriarnera, isertitsigaluarnera atortuussaatinneqanngilaq, piffissarititaasoq naareersoq. Målinut iserpakaammat. Taamaalilluni unammineq immikkoortuat siulleq naammassivoq. Nuummiut 12-aaqqapput, Akuleriit arfineq-pingasoqaaqqasut. Ukulu unammisut unamminerat naammasseriarpat, tassa ulloqeqqanut imaluunniit ataatsimut qulingiluat bronzenanniunneq nukappissanik ingerlanneqassaaq, tassani SAK aamma Akuleriit trinngorniuttussaassammata bronzenanniullutik. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Read.com. Tusass. Aap, ungasinngitsunnguakkut niviarsiassat Akuleriit aamma Nuuk bronzennanniunnerat nummer 3-nngorniullutik unamminerat aallarteqqissaaq. Unammisut maannakkut paarlaapput. Aammalu pausernerminni sungiusaasuminnik arlaatigut iluarsisariaqakkanik maluginiartariaqakkanillu eqqartuiffigineqarsimassapput. Tassa Akuleriinni sungiusaasutut inissisimavoq Agathe Dahl Thorleifsen. Nuummilu sungiusaasuulluni Nuatsiorn Davidsen. Tassa taakku aamma tamarmik meeraagallaramik maani baanimi. Assammik arsarnermik ingerlatsisarnikuupput SAK-mi meeraatiginikuugatsigit maannakkullu kisianni maanngaanniit nuunnikuupput Nuummi najugaqarlutik. Nuummiut aallartitsissapput immikkoortup aappaani. Målit nikingassutaasut sisamaapput, Nuummiut 12-eraaqqasut. Akuleriit arfineq-pingasoqaqqallutik. Attaveqaatitigut ajornartorsiuteqalaaratta tassa 5G atorneqarnera maannakkut annertusimagunannguatsiarmat inuit freerfimminni atuinerat annertugunarmat taanna pissutigalugu attaveqaatitigut ajornartorsiuteqalaarpugut. Taamaakkaluartoq unammineq suli ingerlavoq. Nummer 8, Kim Werner Kleist, iserteriaakkani isertippaa Nuullu målinik tallimanik siuartillugu 13-eraartillugu. Akuleriit suli tallimaannaagallarput unamminerup immikkoortuata siuliani naammassinngilaat anisitaasortaqaramik. Kisianni Akuleriit suli periarfissarsiorput. Aap. Nummer 9, Nadia Lundblad, periarfissarsiortoq nannamik assersorneqarpoq. Aap. Nummer 9, Nadia Lundblad, periarfissarsiortoq Milla Stenholtzimit assersorneqarluni pimmat. Milla Stenholtz minutsini marlunni anisinneqarpoq. Akuleriinni Petunia Rafaelsen isertitseriaraluarpoq aammali iluatsinnagu. Maannakkut Nuuk periarfissarsiorluni arsamik ingerlatsivoq. Nanna. Aammalumi Maalu Kajammat fløjimut tunniussaa. Nummer 3 isertinneqarsimasoq Aviana Frans Ostermann, Nuuk 14-eraartillugu aatsaaginnaq isertitsivoq. Maannakkut Akuleriit saassussinermini iluatsinngimmata Nuummiut maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Nanna Chemnitz Frederiksenip arsaq tunniunniorlugu akeraasa tiguaat maannakkullu Akuleriit måli tallimaannanngortinnissaannut periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatsipput. Nummer 8, Nadia Janussenip. Ai, ajornaqaaq målmandi. Arsaq. Iserteriarnerit tullerit annaappai. Aammalu Akuleriit iserteriarneqaluarnertik. Annaavaat. Iluatsinngilaat imak. Nuummiullu saassussinerminni nummer 3, Aviana Frans Ostermann, iluatsitsinngitsoormat maannakkut Akuleriit arsamik ingerlatsilerput. Petunia Rafaelsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Maannakkut Nuuk tamakkerput, Milla Stenholtz iserpoq. Tune Rafaelsen. Naajaippaa kisiannili arsaq akulerineq tigummineqaraluarluni nummer 8, Enia Janussen, isertitaraluarluni iluatsitsinngitsoormat. Maannakkut Nuummiut målinik arfineq-marlunnik siuarnissaminnut periarfissarsiulerput. Minna Stenholt, tunniunnerluarpaa aamma Aviana Brandt Ostermannimut, fløjimiittumut. Taamaattumik Akuleriit maannakkut arsaq tiguaat. Petunia Rafaelsen. Mia Tedsen, Akuleriinni qeqqani tuniorasuuvoq. Mia Tedsen isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandip ajornartorsiutiginagu annaakkaa. Nuummiut maannakkut arsaq tigullugu saassussinissaminut piareersarput. Milla Stenholt isertitseriarpoq aammalumi pissarsiorluni isertippaa. Milla angajaarsuugami. Pissiallakkaagami iserteriakkani tamatigut iluatsittarpai. Aap, Mia Petunia Rafaelsenimut tunniussaa. Petuniap tunnginnerliorlugu avammut anisinnaraa. Nuummiut maannakkut arsaq tigullugu ingerlatilerpaat. Nummer 7, Malu Kajammat, qeqqani tuniorasoralugu. Milla. Malu. Millap aamma fløjimiittuminnut tunniunnerliorlugu kisiannili tigumineqarsimammat. Maannakkut Nuummiut arsamik nalutitsissapput. Malu Kajammat qeqqaniippoq suli. Milla. Nanna. Nanna. Millap aamma iserteriaraluarpaa kisiannili målmandip annaallugu. Maannakkut Akuleriit ingerlatsilerput. Nummer 20, tassalu Nivi Møller Hansen, isertinneqarpoq bakkimut, stregimut inissinneqarluni kisianni iluatsinngikkaat maannakkut Nuummiut arsaq ingerlatilerpaat. Målit nikingassutaasut arfineq-pingasunngussanerpat Nuummiut periarfissarsiorput. Nanna appakaanniartoq. Akuleriinni assersorneqarmat maannakkut Nuummiut arsamik nalitsissapput. Nummer 15, Louise Efraimsen, Nuuk, isertinneqarsimavoq maannakkullu stregimiilluni. Nanna. Nanna. Aliana. Aliana Eliasen. Malu. Nanna Chemnitz Frederiksen isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Maannakkut Akuleriit periarfissarsiorput. Minutteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Akuleriit periarfissarsiorput. Mia Zeuthen qeqqani inissisimatippaat, maannakkullu tassa dommeri nappaavoq. Saassussiniarnermini siuttoqartuutsinik, siuttoqartuutsinik immata kisiannili taamaakkaluartoq. Nummer 14, Freja Toft. Isertitseriarpoq aammalumi isertillugu, isertitami sisamassaat isertikkaalu. Akuleriit qulingiluarput, Nuummiut 15-eqaqqasut. Nanna Chemnitz Frederiksen appakaanniarsarigaluarpoq kisiannili Akuleriinit assersorneqarluni. Nuummiuni Aviana Rasmussen isertinneqarsimavoq, kisiannili Nuummiut saassussinermini iluatsinngitsoormata maannakkut Akuleriit Målit tallimaannanngortinnissaannut periarfissarsiorput aammalumi iluatsippaat nummer 14, Freja Dorph. Isertitami tallimassaa isertippaalu. Akuleriit quleraarput. Nuuk 15-eqasoq. Manna periarfissarsiorpoq fløjimut tunniullugu nummer 8. Tassalu Kim Nørner Klein isertitseriarnersoq. Taatigut qanoq pineqarsimammat minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 14, Freja Dorph, Akuleriit. Maannakkullu Nanna Chemnitz Frederiksen straffemik iserteriartussanngorpoq aammalumi iserteriakkani iluatsippaa isertitamilu tallimassaa isertippaalu Nuummiut 16-eraarput målinik arfinilinnik siuarsimalerlutik. Akuleriinni nummer 2, Nivea Skifte Knudsen, isertinneqarsimavoq. Saassussineraluartillugu. Iluatsinnikkaat aamma Nanna Chemnitz Frederiksenip tunniuteriakkani iluatsinnagu arsaq anisiinnarpaa. Maannakkullu Akuleriit tallimaannaagaluarlutik saassussinertik ingerlappaat. Nummer 2, Nivea Skifte Knudsen, periarfissarsioraluarpoq Nuummiunilli assersorneqarluni. Mia Zetsen, pakaanniarsarigaluarpoq, kisianni tassa Nuummiut illersuinertik suli ingerlappaat. Mia Zetsen. Periarfissarsiorpoq aammalumi appakaanni iluatsillugu iserteriakkani isertittugu. Målit isertitami pingajussaat isertikkaalu. Akuleriit aqqanileraarput. Nuummiut akkuatuaani saassussinerminni nummer 8, Kim Nørner Kleist, isertitseriarnini aamma iluatsippaa, isertitami aappassaa isertikkaalu, Nuummiut 17-eraarput, målit nikingassutaasut arfinilinngorlutik. Akuleriinni nummer 7, Parma Kreutzmann. Parma Kreutzmann isertinneqarpoq. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput, kisiannili Petunia Rafaelsen assersorneqarmat Akuleriit maannakkut. Petunia Rafaelsen isertitseriaraluarpoq stolpiinnarluni aammalu utersaartoq. Nummer 7, Parma Kreutzmannip arsartigullugu isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Maannakkut Nuummiut periarfissarsiorput, Nilla Stenholt isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandi Sonja Reimer annaappaa. Akuleriit periarfissarsiorput nummer 14. Aa, Torp isertitseriaraluarpoq illuatungaani nummer 7, aamma Parma Kreutzmann isertitseriaraluarluni iluatsinngitsoorpaa, Nuummiut arsaq tiguaat Milla Stenholtip imminut tunniunneqartoq. Tunniunnerlungajakkaluarlugu. Maannakkut team timeout Nuummut. Nuummiut team timeoutermata maannakkut unammineq aallarteqqinneqarpoq. Viviane Rasmussen periarfissarsiorpoq kisiannili akuleriinit assersorneqarluni. Viviane. Nanna. Nanna. Periarfissarsioraluarpoq kisianni tigummineqarmat. Petunia Rafaelsenimit, Petunia Rafaelsen. Minutsit marluk anisinneqarpoq Petunia Rafaelsen. Akuleriit Nuummiut periarfissarsiornertik ingerlappaat tassalu Kim Lennart Kleist nummer 8 isertitseriarakkani iluatsippaa, isertitaasa pingajussaat, taamaalilluni Nuuk atteneqarpoq. Akuleriit aqqanileqqasut. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Aap, fløjimiittumut Inia Janussenimut arsaq tunniunneqartoq, Iniap iserteriaraluakkani iluatsinngilaa. Nuummiut periarfissarsiorput. Aamma nummer 8, Kim Lennart Kleist, isertitseriaraluarnera atortussaatinneqanngilaq. Titarneq qimmuunneqaqqusaanngitsoq tummarlugu isertitseriarsimammat. Aap. Akuleriit nummer 3, Mia Satsen. Stregimiittumut tunniuteriaraluarpaa, tunniukkaluarpaa kisianni stregimiittuat titarneq qimmeqarneqaqqusaanngitsoq tummaqqasimammagu Nuummiut periarfissarsioraluarput taama ikkuatungaani titarneq qimmeqarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu isertitseriarmat maannakkut Akuleriit periarfissarsiulerput. Mia Satsen periarfissarsiortoq assersorneqarpoq. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 2, Niviaq Skifte Knudsenip. Parma Kreutzmannimut tunniuteriaraa, Parma tunnginnerliorlugu arsaq anisippaa aammalu Nuummiuni. Aviana Rasmussenip tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa arsaq animmat. Akuleriit maannakkut periarfissarsiulerput. Aap, Petunia Rafaelsen allarpassuarsimammat Nuummiut arsamik aallartisinneqarput. Peqaniittorivaat nummer 5, Aviana Rasmussen. Aviana Rasmussen isertitseriarpoq, aammalumi isertitseriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitani siulleq isertikkaalu Nuummiut nitteneqarput, Akuleriit aqqanileqqasut, Akuleriit aamma maannakkut tamakkersimalerput. Nummer 4, Pinnaluk Olsen isertinneqarsimavoq qeqqani tunioralugu. Aap. Parma Kreutzmann isertitserialersoq assersorneqarsimammat, taava maannakkut Akuleriit strafferlutik isertitseriassapput. Petunia Rafaelsen maannakkut isertitserialerpoq. Aammalu isertitseriaraluarnera. Målmandip annaappaa. Nivi Ezekiassen. Lili Isabel Ezekiassen Lennart, Nuummiuni målmandiunissapput. Nuummiut isertitseriarnertik iluatsippaat Kim Lennart Kleist. Isertitaasa silagissaat. Nuummiut 20-qarput, Akuleriit aqqanileqqasut. Akuleriit periarfissarsiorput, nummer 2, Niviaq Skifte Knudsen. Isertitseriaraluartoq kisianni isertitserialersoq nummer 15, Louise Efraimsenimit aattarneqarsimammat minutsini marlunni Louise Efraimsen anillatsinneqarpoq. Maannakkullu Akuleriit periarfissarsiulerput. Nummer 14. Aja Koch. Isertitseraluarpoq kisianni målit uniulaarlugit. Nuummiut tallimaannaagaluarlutik maannakkut periarfissarsiulerput. Målit qulinngortissinnaanerinut aammalumi Nanna Chemnitz Frederiksenip pissiallalluni iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni Nuuk 21-eraarpoq. Akuleriit 10-nileraartut. 21-11. Akuleriit periarfissarsiorput. Kisianni nummer 2, Nivia Skifte Knudsen, iluatsitsinngitsoormat Nuummiut aammalu nummer 8, Kinnarnaq Kleist isertitserialersoq arlaatigut pineqarsimammat minutsini marlunni anisinnaarput nummer 20, Nivi Møller Hansen. Akuleriit maannakkullu Nanna Chemnitz Frederiksen strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi iserteriakkani iluatsippaa Nanna Chemnitz Frederiksenip isertitami arfineq-aappassaat. Uani unamminermi isertillugu taamaalilluni Nuuk 10-ninnik siuarsimalerpoq, 22-11. Unammisut tamarmik maannakkut tallimaannaagallarput. Akuleriit nummer 7, Parma Kreutzmann isertitseriaraluarpoq kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Nuummiut maannakkut arsamik ingerlatsipput qeqqaniittoralugu Malu Kajammat. Nanna, Malu, Milla. Milla periarfissarsiorpoq kisiannili Akuleriinnit nummer 2, Nivia Skifte Knudsenimit assersorneqarpoq. Nuummiut arsaq suli ingerlappaat. Nanna Chemnitz Frederiksen iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni isertitami arfineq-pingajussaq isertikkaalu Nuummiut 23-eraarput. Nuuk maannakkut tamakkerput, nummer 15, Louise Efraimsen iserpoq. Akuleriit saassussinertik iluatsinngikkaat maannakkut Nuummiut arsaq tigullugu periarfissarsiulerput. Målinik 13-inik siuarsimapput aammalumi iluatsillugu nummer 8, Kinnarnaq Kleist isertitsivoq målinik tallimassaat isertillugu maannakkut team timeout Akuleriinnut. Akuleriit team timeouternerat maannakkut naammassimmat unammineq aallarteqqinneqarpoq. Akuleriit periarfissarsiorput nummer 2, Nivia Skifte Knudsen, saassussiniarnermini inerliortuummat Nuummiut arsaq tiguaat. Malu Kajammat assersorneqarpoq. Milla. Malu. Nanna. Nanna Millamut, Millallu iserteriaraluarpaa kisianni målit qulaatiinnarlugit. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Innaaluk Olsen periarfissarsioraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Aamakkaluartoq. Arsaq suli tigumivaat. Nummer 14, Freja Toft, isertitseraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Nuummiut periarfissarsiorput. Aamma Nillap arsaq tunnginnerliortoorlugu maannakkut akulerineq tiguneqarpoq aammalumi. Freja Toft isertitseraluartoq. Målmandi annaappaa illuatungaani Nuummiut saassussissutik iluatsippaat. Nummer 2, Nadia Kreutzmann, isertitseriarnini iluatsimmagu isertitamilu pingajussaa isertikkaa, Nuummiut 25-raarput. GSS-iliaat. Akuleriit maannakkut periarfissarsioraluarput. Nuummiut arsaq tigullugu. Nummer 15, Louise Efraimsen, isertitseraluarpoq kisianni stolpertuinnarluni. Stolpertuinnartorlugu. Maannakkut Akuleriit arsaq tiguaat. Akuleriinni nummer 17, tassalu Aka Lynge Rosing, isertinneqarpoq fløjimullu inissinneqarluni. Akuleriit periarfissarsioraluarput aammalu Freja Toft isertitseraluarpoq kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Nuummiut periarfissarsiorpoq, Nilla periarfissarsiorpoq. Freja Toftimit assersorneqarpoq. Malu. Kaajammat suleqaqqani tunioraasuuvoq. Nilla, Nanna. Nillamut, Nilla isertitseraluarpaa kisiannili. Kaatsuut. Siunninarsuummat Nuummiut arsamik najutsissapput. Nuummiut suli periarfissarsiornertik ingerlappaat. Nanna. Assersorneqarpoq. Nilla. Malu. Malup Nillamut, Nanna soqqanut pivoq. Nanna tunniuteriarlugu. Ja. Nummer 10, Mille isertitserialersoq, arlaatigut tigummineqarmat. Nummer 17, tassalu Uka Lynge Rosing, minutsit marlunnik anisinneqarpoq. Maannakkullu Nuuk strafferluni iserteriartinneqassaaq. Nummer 8, Kim Nørmark Kleist, isertitseriassaaq. Aammalu iserteriakkani iluatsinngitsoorpaa, stolpertoorami. Taamaalilluni. Aap, Akuleriit tunniuteriakkani iliminut tunniunnersioraa. Nummer 8, Kim Nørmark arsaq tigoriasaarlugu ingerlakkamiuk isertitseriarami isertitsivoq. Taamaalilluni arfinissaa isertikkaalu Nuummiut 26-raarput. Akuleriinni nummer 20, Nivi Møller Hansen, isertitseriaraluarpoq kisianni arlaatigut tigummineqarsimammat maannakkut imaak Nuummiunit anisinneqarsimammat arsaq Akuleriinit tiguneqarpoq. Nummer 4, Pinnaluk Olsen, tukaanniarsarisoq, assersorneqarmat arsaq suli tigumivaat. Aammalumi Petunia Rafaelsen isertitseriaraluarpoq kisianni målmandip annaallugu anisippaa. Nuuk målinik 16-inik siuarsinnaanerminnut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Nillap fløjimut tunniussaa. Nadia Kreutzmannip iserteriakkani iluatsillugu isertippaa, isertamilu sisamassaa isertikkaa Nuuk 27-eraarpoq. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Nivi Møller Hansen isertitseriaalersoq. Ungasiatigut tuumineqarmat. Nummer 2, Nadia Kreutzmann, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nuuk. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput, nummer 17 isertinneqarpoq, tassalu Nuka, Uka Lynge Rosing. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq, nummer 11, Kulunnguaq Kleist, isertinneqarsimavoq. Aammalu nummer 6, Ida Marie Jensen, isertinneqarsimavoq, iserteriakkani isertippaa. Taamaalillunilu Nuuk 28-eraarpoq. Naluk Olsen. Periarfissarsioraluarpoq Nuummiunilli assersorneqarluni. Akuleriinni nummer 8, Inia Janussen, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit uniorlugit. Nuummiut periarfissarsiorput, Aviana Rasmussen qeqqaniittoq. Partimut, Milla Stenholtimut tunniussaa, Millap iserteriaraluarpaa, kisiannili aamma målit qulaallugit uniorlugit. Minutsit sisamaannaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nuuk målinik 17-inik siuaqqavoq. Aap, Akuleriinni nummer 3, Mia Zetsen, isertinneqarsimavoq, otpakaaniarsarigaluarpoq, kisianni Nuummiunit assersorneqarluni. Niviaq Skifte Knudsenip fløjimut tunniussaa. Nummer 15, Kina Maria Josefsenip iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni Akuleriit 12-eraartillugit. Nuummiut periarfissarsiorput. Nummer 11, Kulunnguaq Kleist, assersorneqarpoq. Nuummiuni nummer 5, Aviana Rasmussen, qeqqani tunniuarisutut maannakkut inissisimavoq. Nappaavoq dommeri. Saassussinertiittoorutulermat. Aammalu Milla Stenholt isertitseriaraluarpoq, kisianni målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Sonja Reimer arsaq annaakkaa. Iligiit aamma illuatungaani saassussinerminni Niviaq Skifte Knudsen isertitseriaraluarpoq, målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Nuummiut saassussinertik tinngitsoorpaat. Nummer 6, Ida Marie Jensen, titarneq qimmuneqqusaanngitsoq tummaasimammagu maannakkut Akuleriit arsamik aallartisinneqarput. Aap. Mia Zetsenip qaimiittuminut Nadia Lundbladimut arsaq tunniussaa. Nadiap iserteriaramiuk iluatsillugu isertippaa. Taamaalilluni Akuleriit 13-eraarput, Nuummiut 28-aaqqasut. Aap, aammalu Nuummiut isertitseriarnermini iluatsitsipput. Tassalu Kimmernaq Kleist isertitami arfineq-aappassaa isertikkaalu 29-eraarput. Tassalu oqaatigisinnaanngorparput Nuuk maannakkut nivissani nummer 3-nngorluni bronzennattussanngormat. Tassami piffissarititaasoq maannakkut minutsit marluk sinnilaaginnarlugit sinnerummata målit 16-it nikingassutaagamik. Akuleriit periarfissarsiorput. Nummer 2, Niviaq Skifte Knudsen. Periarfissarsioraluarpoq kisianni. Aap. Banedommeri tassa naalagaasussaammat banedommerit akulerit allamik arsamik aallartippai. Akulerini nummer 3, Mia Sassin isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Maannakkut Nuummiut 30-raarnissaminnut periarfissarsiulerput. Kisiannili nummer 8, Kinnernaq Kleist, appakaanniarsarisoq assersorneqarpoq. Nummer 11, Kivunnguaq Kleist isertitseriaraluarpoq, kisianni målmandi annaallugu arsaq anivoq. Maannakkullu unammineq naammassiliivippoq. Aammalumi unammineq naammassivoq, Nuuk 29-raarluni ajugaavoq. Taamaalilluni tre-nngorluni bronzennappoq. Akuleriit 13-eraarlutik ajorsartut nummer 4-nngortut. Taamaalilluni Ilulissat unamminerat tre-nngorniullutik bronzenniunnerat naammassivoq. Atsavigaagut aamma uani unammersuarnermi peqataammata. Tassa tullinnguukkumaarput. Nalunaaqutaq ataatsinut qulingiluat nukappissat bronzennanniunnerat tassani SAK aamma Akuleriit unammisussaapput. Aallartinnissaata tungaanut unillatsialaarpugut. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass!